Está limeños, ¿ah? Upa, upapa hapiyqa limeñokunata sunsu sunsu. Chaynataq kay congresistas, upa congresistakuna, suwa congresistakuna, porque mana proyectomantachu obramantachu llamkakunku, llamkakunku nisqanchu suwakunku, suwakunku Estadopa qullqinta, kayna presidentemanta yanqakunapaq mañakuspanku leykunawanqa. Kunan congresistakuna aprobakuykun huk leyta chay partidos políticos amaña tupasqa kananpaq ima hayka dueñonta pasaptinpas, porque chay partidos políticosqa dueñoyuqkama, manam qamchu dueño kanki. Kunan kay hamuq eleccionpi candidatos a la presidencia o gobernación regional, alcaldes distritales, municipios, provinciales, debekunkichik limeñokunata o chay partidos políticoskunapa dueñonta yaykuruspaqa o yaykunaykichikpaqpas. Kunan kay movimientos regionaleswan qari cada regionpi imaynata haykanatapas hasta compadre pura imayna runapas vamos a hacer nuestro partido ya. Partido ruraykuspa elección hasta ganarunraq. Imanintaq kunan kay congresistakuna chaymanta? Allin allin que no hay responsabilidad penal. Imapaqtaq chay allin allin. Imaynanpi kayta aprobarunku porque tayta Domingo Pérez, fiscal de Lava Jato, paymi nichkarqa. Kuykum uma partido político organización criminal nispa. Chaynapimi kay leykuna tikrachkanku partido político kayna yanqa sutiwan sutinchasqa kananpaq. Chayno. Así están las cosas, cositas, cosotas. ¿Qué tal Congreso? Congresomanta ni rimanayawanchu, rimanayawanchu. A ver, mejor willakuymanqa. Yan Congresomanta rabianchik. Nina rawray karullan wak Limapi, La Victoria nisqanpi tablakuna rantikuq maderería ninku chayta rika. Tablakuna qirukuna rantikuq ruparullanman kasqa chisi 7 horas 30 patachayninta rika. Maypi astawanqa cruce Criso nisqa. Cruce Sebastián Barranca, prolongación La Mar, wak distrito La Victoria nisqanpi. Chaykama chayasqa 10 unidad de bomberos hinaspas chay taqwichakuchkanku imaynanpis chay nina rawray karunman kasqa. Cortocircuito imachi icha suwakunachu chay delincuentekunachu chay sicariokunachu chaytapas rurarun extorsionadorkunachu chaypas kanmanya policiañachi taqwichakuspa llamanqa llaki wawqillaku paykuna kay tablakuna rantikuq qirukuna rantikuq ruparusqan rika llantawanqa riki pigakurqa ami amita riki llantawan kunyaykunki hinaptinqa hasta tullpaman tullpachallaykipas tatamiki linguakullanqa mankaykitas pukurqaripusunqa ratuchalla tiqtirunqapas. Chayna kay madereriapipas chakis tablakuna. Bien, wawqichallay, panichallay, a ver, urapas apurawllaman arichik, a ver, imacharisunchik ya. Kay huknin willakuymanta, imataq kay willakuy, conflictos sociales. Conflictos sociales imataqa siempre yariki liriay kachkan, gobiernopa contranpi, alcaldekunapa contranpi, otaq litigio de lindero, linderokunapa. Manam ñuqapa kaychamantam, qampaq waklawchamanta, manam ñuqallaypam kaylawchamanta, mas waklawchamanta, en fin. Allin buenasllapi allichaykuy munaq riki, allin buenasllapi, pero mana chay allin buenasllapi allichaykuy kanchu. Chaymi chay conflicto social nisqanmanña pasarun. Kaypiqa niwachkanchik mayo killamanta kunan junio killa kachkanchik 12 junio killa. Hasta mayo killakama haykas karun 209 conflictos sociales. 166 activos. Activos ima ninanmi chay llamkachkanki mana paraykusun obra kan. Llamkachkanku. Chaymanta ninriki 166, a ver, 109 conflictos sociales, chayna kachkan 106 activos nichkan, 43 latentes. Chayna kachkan. Chaynata riki productokunata maykunapi masta rantikunku, Loreto, Cusco y Puno, wawqicharaykuna pancharaykuna y Puno. Está pues, está el asunto. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, bien. Kay willakuypas chayarimun aw isqun lingotes de oro nisqantas kitarullanku riki aw chayta chaninchasqansi 3000 astawanqa dolaresninpi mana solesninpichu. 3000 solespiqa 3 por 3, 9, casi 10,000 soles. Nada más sarqa más de 10,000 soles. 10 millones de soles. 10 millones chanchichu. Achka qullqita ya. Chaypimi rimachkanchik. Poder Judicial de Arequipa niykurun kay quriqa estadomanña pasachun. Porque kayqa contrabando quri nispa ninku. Chay qurita riki qipinman kasqa riki kay empresa. Empresa, a ver, empresa Servicios Representaciones El Menta, chaynintakama. Fiscalía Provincial, Extinción de Dominio de Arequipa y Fiscalía Luis Enrique Villegas Extremadura, chayriki mañakunku Juzgado Especializado Corte Superior nisqanta chay quri tarisqankumanta. A través de empresas Servicios Representaciones El Menta SRL. Pero astawanqa Estadopa makinpiña kaptinpas Estadopa makinpiña kaptinpas kachkanikumiki a ver, nisunchik yariki kay empresa y servicios repes mamalla mama internet cortakurun. Empresas, servicios, representaciones El Manto SRL nichkan riki chay quriqa pasachun ya Estadopa makinman. Estadopa makinman haykasutaq chayna kaptinqa pasarullanman. Chay más de 3 millones pues son en dólares. Astawanqa chay empresario riki yaykunman karqa como proveedora utaq imakunaraq kachkan. Achkasu Chayna huknin huknin chayñatañari aw. ¿Qué tal wiraquchas maymanta chay tanto qurita qullqita kitakaramun aw aparamun rantiramun kaypi nichkan según ñawinchasqaymi hina chay empresatapas maskusqaku rantikusayki nispa hinaspa chayllapi quedarurqa riki aw. chayllapi quedarqa nichkan riki. ¿Qué más? ¿Qué más? Imatawantaq kaypi niwanchik? A ver. Sin embargo, el metal preciso fue encontrada cuando era transportada de manera sofisticada y clandestina. Ancha niwachkanchik imayna pasqankutapas sofisticada clandestina nisparaq. ¿Qué tal, lao? Bueno, a veces empresakunapas prestakunman qullqi apanankurayku. No creo que policía nos agarre, pues, policía. Bueno, poco a poco qayaykuwan. ¿Qué tal, lao? Ay, ay, ay. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, chaynaqa kay quritapas kitarapunku. Quizás tanto sacrificio quri huñullakusqanchik karqa, imallachi. O ichataqchu kakullanman karqa. Wawqichallaykuna, panichallaykuna, chay mineros ilegales nisqankunaman karanku. Kikinchik yachaq. Bien, wawqillaykuna, panichallaykuna, mas rimari, mas rimari, programa ancha pisisqapasqam chaykamllachu kunan punchawqa. Ips hapikachawachkanña, pero tukuchaykusunchik kay willakuyninchikkunata rikaw. Oliver Zak paysi kunanqa presidente de Petro Perú wawqillaykuna pallaykuna. Chayna Junta General de a su accionistas de Petro Perú chaysi riki niykurunku tayta Oliver Thomas Alexander Zak nisqanta, Zak Preus nisqan apellido machu machu sutinpas. Chayta riki kaypi kay junta niykurun akllaykurunchikña musuq presidente del directorio nisqanta. Atense chay musuq directorio tayta Oliver Zak kunan punchawmanta ña llamkayta qallaykullanña. Hinaspaqa riki ojalá kay tayta Oliver Zak allinta apaykullanman kay Petro Perú nisqanta y mana chayllachu sino barato riki kanman chay combustiblekunapas, pero subichiytataq munachkanku llapa imatapas kay Perú suyupiqa. ¿Qué tal Oliver? Allinchu mana allinchu? A ver. Wawqillaykuna, pallaykuna. Wawqillaykuna, panichallaykuna. Ya tenemos un nuevo presidente del directorio Petro Perú. Ojalá baqaykachillanman otaq ama baqachinman, simplemente kay Petro Perú ta puntaman apanman. Ñami bajasqaña tumpa minuscham kachkan Petro Perú combustibleqa riki chay wakin petroleokunamantaqa o gasolinakunamantaqa. Simplemente mirachinman, miraykachinman y más qullqichan kanman kay Petro Perúpa hinaptin riki kay empresa masta mejorakunman chayta suyanchik. Bien, wawqichallaykuna, panichallaykuna, ima horaq kachkan? Tempranollaraq kachkasqa ñuqaqa ñachiki 10 horas imaña kakuchkan nichkarqani, falta 9:04 de la noche chaymachallaraq. Kay aeropuerto Jorge Chávez-manta rimasunchik yapatawan, aeropuerto Jorge Chávez pas asichikun o rabiachikun. Como mana ñuqanchikkunaqa avionpi pawanchikchu, maymanpas illanchikchu, ya bueno, imapas haykapas qukuwanchikchu. Pero ichaqa kay aeropuertomantam kaqlla willakuy chayaramun. Kunan imanñataq fallaron. Chay llapa equipaje ninku rikaw, chay llapa imakunapas apana, chayñas kunanqa fallaron. Hinaspa riki nin ya sistema desperfecto karun chay sistema de faja transportador maletas. Imataq chay faja transportador maletasqa? Limapiqa riki hasta imachakunapas purin chakichallanwanmi. Imachakuna nispaqa nichkani encomendayku utaq chay malitachanchik, malitachanchik viajero, chay purinan wawqillaykuna. Chay purinan chaqay chay fallaron, kirpakurun, perdieron a otra pérdida. Tenemos otra pérdida, wawqillaykuna panichallaykuna. Historiata ruwachkan kay Fuerza Aérea del, mejor dicho, Aeropuerto Jorge Chávez, Fuerza Aérea del Perú, mana nichkasqa, nichkarqanchik kay Aeropuerto Jorge Chávez. Chaypi historiata Juanchik, primero ukucha kachurun cablekunata apakurun, kunanñataqmi ukucha kachurun chay faja transportadora nisqanta, te digo, perderon, tiqpakurun llapa encomienda nisqankuna lliw patanakurun. ¿Qué tal aeropuerto? Chay aeropuertoqa kikillanmantañachusmi perdichkan, ¿no? Icha laqlayarunñachu tiempo de vida útil ninkumika, chaychu hayparunpas. Bueno, chayna kaptinqa allinmiki, pero kaypi musuq serenonchik yariki. Kaypiqa rimapayariwasun. Serenonchikkunamanña tumpachkani. Ay, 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 aeropuerto Jorge Chávezmanta mana rimanayraykum chaynakunata nichkani. No, wawqillaykuna pachaykuna. Aeropuerto Jorge Chávez. A propósitochum kaynachkanku icha a propósitochum wawqillaykuna pachaykuna perdichichkanku, ukuchawan kachuchinku, kunanqa pasaq encomienda apakachanaña chay faja transportadora nisqan perden. No sé, wawqillaykuna pachaykuna. Imaynataq qamkuna piensakullawaqchik. Paqwaytanchik laqlayarun nika, chaynapi chay pasakurun, waw. Hablando de los serenos, pero manachus lliwchu, desarrollo económico nisqanchusmi Vinchos llaqtanchikpi limpiaykunku Vía Los Libertadores nisqanta sector kay Winchuman tukaqnintaya kay Qasamanta wak lawman. Nachiki limpiachaykullanmanku riki watapi iskay kimsa kutillatapas kunanqa qachay qachay Vía Los Libertadores ninchikpas. Aw, chay empresa kansa mantenimiento quq chay empresapas astawan qachachayqa. Imapti kunan limpiachaykullanku, felicitamos, no sé maypi chay fotokuna kachkanpas, kachkanchus, kachkanchus paginanpi rika, página de la municipalidad. Distrital de Vinchos, pero kaypiqa mana municipio rurasqanraykuchu. No, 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 ñuqamanta allin kayna actividadkuna. Callikuna limpia, principal vía. Runallapas pinqallawanchikchik, inchinukuna qacha kasqa, basura ñan patam carreterapi ismukuchkan nillawaswanchik, o nillawarqanchikpas quizá. Chaykama chayanchik wawqillaykuna, panichallaykuna. A ver, continuamos, continuamos. A ver, bueno, allinmi chay Vía Los Libertadores limpiaykuninku, porque kay tranco waklawninkunam qachallaña kakuchkarqa bolsallaña, allqucha chaypi kan. Allquchay, allquchay niykusaqña, aunque mana allquchaykuwan tupanichu. Kayqa llapa choferkunapa allquchanya. Chayriki cuidan. Pero manayá kay qacha wischuqkunataqa kachurunchu. Manayá. Porque a veces kacharinkuya ñankunapi chay bolsakunata imakunatapas, qacha runakuna. Pero ari ñaqa kutirimuspan qhawachaykurqani ñankunan esoqa limpiocha kachkan wawqillayku. Vale la pena entrar a Vía Los Libertadores porque yaykunnañami chaymantaqa Socos, Socosmantaqa Huascaoro, Huascaoro llaqta ukupi. A ver, Socospi chayna ruwachaykunmanmi, aunque limpioña kaptinpas masllatawan limpiachaykunmanku rikaw. Ahí camino vecinales igual, parquinchikkuna, wakiqkunapas igual, callinchikkunapas. Vía Los Libertadores kay Isquritukuchun Huamanga, Grifo Ayacucho lluqsiykuspa patan qachallaña, bolsallaña. Se limpiankuchu imaynas kanpas, limpiachaykunmankumi, encargachaykunmanku rikaw. Personalta rikaw ya. Limpiachaykunankichik nispa. Ari chaykunaman mana foto kanchu, simplemente yachanchik, chaymanta rimachkanchik. llaqtay kasqanraykuchu, allinmi chay limpiay allinmi ninanchikmi chay limpiaptinku. Riki kay Huamangapi mana limpiachinchu niptinqa ima ninchik hacha ninchik kunanqa dejarqarinchiktaqma kay Huamangapiqa ñuqamanta qallaykuspa. Ya ese pertenece a la provincia callekunapas veredakuna imakunapas chayña nanachikuchun, pero a veces mana punkuykipi sapa punchaw tiyarayachkan cuidanankupaq. Ñawi qimchita huk lawchapi kanaykikama ya hasta otros documentos. ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Qué tal? Limpieza de Vía Los Libertadores. Allinmi wawqillaykuna fotochata hurquchaykamunman karqa. Ay, chayllachu willakuy kachkanraqchu, a ver, qhawachaykusunchik kachkasqaraq wawqichallay panchallay, pero kay mouse nisqañataq chinkaruwanpas. Ayta. Kaña kayta rikurirani. Kay aeropuertomanta rimachkanchik, chaymanta rimaspaqa pinchusmantaña rimarullanchik. Kaymantaraq rimachaykusunchik. Manas avionkuna munanchu kay 2024 kay wata tukuypi chay musuq aeropuerto prendinanta, porque piensankus como apagonña karun chay antiguopi, quizás malta ruwaparunku, o mikuypas puchuymarunpas, hamusqankurayku, bueno, motivos, motivos, razones secundarias ninchik, imapas puchurunpas, uf, bueno. Porque musuq aeropuertopiqa piensanchik de que va a haber stock de todo, puchu puchu imapas, stock de todo. Pero mana munanchu mikuna empresas aéreas como LAN, como Jet, Smart, mayqinkunas kakunpas. Paykuna wawqillaykuna pero mana munanchu empresa llaqtanchikmi yaykunanta. Chaymanta nichkanchik, empresa llaqtanchikmi yaykunanmanta manachus pasarusqani ñuqanchik rimachkanchik aeropuertomanta, aeropuertomanta tukuchaykusunchik chaymanta chawchanta rimachasunchik ya. Ari kay aeropuerto Jorge Chávez nisqan mana funcionananta munankuchu chay empresas wawqillaykuna pallaykuna, ima empresakuna LAN nichkarqanchik. Que más que empresa más, porque tenemos bastante noticias, a veces chaqruchata rimayta munachkasqani. Mejor escuchaykuspalla. Después tenemos, a ver, ¿qué empresas tenemos? LAN nichkarqanchik. Después, bueno, kaypi maypich anotarunipas anotakusqay chinkarun. Waykicha empresakunapas sutinta anotakuchkarqani, kay empresakunam firmakuykunku ama chay cambio kananpaq nispa rikaw. Aquí está, Aerolíneas, LATAM, Sky Airlines y Jet Smart, chay kimsallas wawqillaykuna paykuna. LATAM, Sky, Jet Smart Airlines. Chay empresakunas mana munanchu kay watapi, kay diciembrepi prendinankuta, porque imaynanpi, porque prenderuspaqa waklawmanta riki chay punta aeropuertomanta kay musuq aeropuertomanña despacharamunqaku rikaw. Nichkan qunqaytapas chaypi imanpas perderunmanmi. No, no, no. Hinaspapas diciembre killapiqa yachasqa hina quntay quntaymi pasajerokunapas imakunapas ya mejor no amaraq kachunqachu chay traslado. 2025 eneropin chaypi trasladakusqaku porque chaypiqa manaña kanqañachu vacación. Manaña, aunque vacación kanqa rikaw, sino chay huknin vacaciones largas pues wawqillaykuna. Manaña kanqañachu hukkuna rikaw, bien. Imay pasakunqapas kay aeropuerto rikaw. Ñuqamantaqa de una vez inaugurarunmanku chaypiña costumbrachkanmanku nintaqya hukpiqa. Bien, así está el aeropuerto Jorge Chávez haciendo noticias. Noticiata ruwachkanchik kay lawninta wak lawninku. A propósito, kay noticiakunata chayachimuchkanku hasta ñuqallaypas rimanaypaq. Cantidad de noticias nisqan kakun. Bien. A ver, a ver, a ver, continuamos con aeropuerto y aeropuerto, aeropuerto, mallay mama chaynatanqa riki. Corregiykunachkanqa, a ver, ima nichkanñataq. Congreso priorizará debate sobre proyecto que frena candidatura Antauro Humala, mamallay, amam Antauro Humala rinqachu partido politicowan elección ganaykunanpaq. Aso. Ley propia del Congreso. Mana huchallikuspaqa imatataq manchakuni? Pura sangre. Pura sangre. Chay pura sangrekuna, chay hacha comunistakuna leykunatas aprobachkanku. Tikrampakunata. ¿Qué tal Congreso awqillaykuna pallaykuna? Chantam willamunay karqa, mejor kayta tukuykusunchik. Ahí está pues otra ley con nombre propio kunanqa Antauropa contranpiña, porque Antauro nichkarqa vamos a teclear con nuestro teclar, mejor vamos a hacer protesta con nuestro medio millón de reservistas. Medio millón de reservistas campacio. Antauro Humala mana movilización rurayta munarqachu. Kunanqa chay civilización nisqanta mana kuychiyta munachkaptinpas, ves, ves, son detallitos escapawachkasqanchik. Bien. Entonces Antauro Humala amaña candidateananpaq imata ruwachkanku un proyectito ley pues. Ima ninqaya llapa etnocastristakuna kayta qawarispa. Antauristakuna. ¿Qué tal Congreso? Bien, wawqichallay, panichallay, huk ruranami kachkan, pampachaykullawankichikma. Hukchampas rimanay kachkan, uf, rimaykuna. A ver, ¿qué hacemos aquí? Bueno, mejor terminamos ya, wawqillaykuna, pallaykuna, porque kachkan kaypi más noticias, qhawasqaymantaqa. A ver, a ver, a ver. A ver, a ver, más de aeropuerto. A ver, abajo, abajito. Es todo. Bueno, haykapipas qallarichunña chay avión pawamuyta musuqpipas, antiguopipas aeropuerto. Con tal que sanolla tiyaykuchunku y mana saludchasqachu, mana yanqachasqachu. Mejor, mejor wawqillaykuna. Bien, entonces vamos a hacer el corte respectivo. Ripuchakuni pasakullani wawqillaykuna pallaykuna ripukullani pasakullani. Ya está. A ver. ¿Qué más tenemos del aeropuerto? Es todo. Bien. Paqarinña riki mas willakuykunata qipiriykuy chay kamullachkasqa wawqichallay panichallay pampachaykuy. Pisiparutinchikmas hasta primeros auxilios pues ripukun. Bien, mejor terminamos ahí donde estábamos. Churarganipas ukuchanchikta. Chiqa ukuchachu, sino se llama mouse. A ver si ubicamos a nuestro mancito. A ver, imaninqas pay. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna. Tukupayninman chayaykunanchik kay programallanchikwan ya achka willakuykunaraq qiparullan. Bien, pero kanqachik punchawkuna chaykunamanta rimananchik. Ripukullani.